Mangwane mabhesini shut up oh kinanyimba Khethiziswa ngoba khethiziswa amabasha athi kanye ngithana nesithala aqedwe indonto umlilo kazokhele okhele ngophanda shisa amakhulu amathela ngisaba abathi bawukosibabhali inyatheza amabhokhandaba sizisakaqala ngokunisela ngeSSL ngabe sadayisa amagaraji isakhe simane siqedile ebhekeza kumakhulu isithombe sizona sikofu ngathi sinqeni kwabasibheli kanyaso ukhaba usekwele kusuku yabahudiso uqhutshuma bezasabelo njengomdlaka nomkhulwane ambize kumasama awards asabela bawarisa bamhlangabeza ngekhethe kwendondo ambize okhosini wasabela eduze kwa-SABC bamhlangabeza ngenyanyama ushaya isigunda kwadumala ikhehle ehamba isha isini halala mthandini uyaseza usuku bekwedlite eyixothayo into lemva kwepholo ngqenqa iphinda amshaya umlando yose zinodise emdekeni kodwa siyabatinyela bayisela ngokuso lokuthi evoti kalicele emsakazweni yilezo zitshudele edange ezingane zasomoya samxofa samxebula umbhengeze esipayini sediveyithini zixova ngelalilani inkosi yamasikandi bephelela ushebeleza kacushwa noyisisa sedebheni layililanga seleyikringela uningokutshawulokuxawulokuselisimokuselengekanani abihlezi yalugimba ukhozi negwalagwala umxoshe sangoma ngaba kasophinda lelo umuhla bawubheka mnandi udinyawe ngambona awona isipele sikamazweki sisinayisi sikukule isipele sikathoboke egitaze naweni ukuya bamcindezelo konodumehlezi kamenzi kade bamcindela ubuso sisiba sakithi siyashona simasonto sikwende kungizubha lwamathobela laphuma seluzantulu ikomo kadlebe zinkulu ziyaleka ubona kanye ubona kabili wamkile umanqoba mnetho kwagela umudento bawushutile mnetho uphutshwe ngamadola kamotsepe bakhombetheke umpathu siwedoshini lesilukazi ikanyamba eduleke ehubo pheke enkanda ngasilungile maqede wakho aweta lakalaka njengoba solundisa inkuluka ilinganda mehlakho manyendululindena ngesiloko sine-19 bathengenisa inkolo ziyangenisa ney'ngodo namadwalazi izindlu ngokuba zikesi kuthi ka ubheke ngoba uyakhazimula nabo ubheka bobuwova beshoba
uvoicemail osonda bamnakayo umhlolo ibhoda sekhanda ojeko jikanela kudlula bedlala umizwe benophakela umthakathi untwana ihlangula abangani umcisho malahle ngamagolide nangamasiliva umsilo kancungu admin wengqondo ihlamzila lezinto ukade isandla simhlophe bathi isandla ziyagezana zolo ziyalenga sibheke phambili noqhaka obambimbi ukusalisa imbuya kwelikude ubone mtshelekwane udumisela hamba lahamba Gagasini, live butterfly. Ukozi liyadiza uTikTok uyadadaza uyabukisa isikhohlakala esishasa ncekwane. Ikoyele khule ngomncingo kweselulini. Umnikazi wenkani ayishoba kudala umasikandi usaphethe usiya ngengoma. Icombe sitotobe ngokhalo lwami emhlutsheni. Umnebe ungasobubi indaba ixofa mndeni belikakanya bentotosa. Uhle kwentando wazi ukulise esikholo. That town yakhona. Sibamba ukopho halo umhlobo wonyelo. Hathi ngibonde mina ngoba uyasonda thina esesi. Badlala kadlala mashishisa ukuwasofamile. Ijaba batheyilele kadayilele ibheke phezulu nje iphumele. Ikhizi ikhupha amagagasi mayibona amanqefezi izinqe zentolo. Wafunya umfoka mkhizi ncawe ethunda kahle ngoba ithunda amantombazane ithunda abafana. Wafunya usikhakhana nomfoka mkhwanyazi wafunya umarobs uthando ikisayibhaliyo ziqale kwesentolo. Wafunya inkulu isilwane samanzi. Unavunywa bemvume esevunyiwe uvungundo okwakwanele. Anqakusala ncaphasi ikhanda lesinqonqonqo phasuka shikile mashuto. Wavuma ihelicopter uzindile umfoka mlambo wavuma inani ingasi wavuma ezinhlalo beletha amatekisi. Wavuma ujobo usidla amadembola namasaladi. Unovunywa sebemvuma ngoba esevunyiwe. Wavuma uzayo umfana kamabhaza wavuma uncamuza wavuma ukhashile kwelakithi emphakathi umfana wamathongo. Wavuma umkhululane umfoka amashushwana wavuma ikhathi wavuma enyikini. Unabuma sebemvumile ngoba esevunyiwe uvunywe ukusela lapha emathuneni. Wavunywe umali yabelungu wavunywe umaqatha eqoleni. Wavunywe igubja nomaphikela. Wavunywe unyamboza wavuma unyembe wavunywe ublanket. Wavuma umfana kamphazima wavuma umjuqo emnyama uphelelana umfoka. Imbonga isayidumisane kuda voicemail baphuphe baphuphile. Ziphuphuphu happy birthday 20 October. Lesisatshane nawe uyazalwa nokuba ngiyaphila inkosi liyagwidwa. Wavunywa sibafana umbulungu umfana kaphelezwa wavunywa ukhesi kamphuzekile.